hujan guys. Nih gerimis rintik-rintik pemirsa ya. Nih ganti fiber guys. Bapak saya sedang naik. Ya Allah, terima kasih. Sehat selalu, Masya Allah. Hari ini temanya sedang mengganti atap rumah. Karena bocor guys. Jadi bapak saya sedang mengganti atap rumah kontrakan kita di sini. Sedang gerimis, jadi harus segera diganti. Alhamdulillah sudah selesai ganti atap rumah yang bocor. Di musim penghujan selalu tetap jaga kesehatan ya pemirsa, supaya tetap sehat, semangat. Terima kasih. See you next video. Thanks for watching. See you next video. Subscribe, like,